kurung thayo thongrungni naslemungni sampli tabuk hinke mothani neta Robi Debormani malkhungo hori jaka Haini bagwi mandai amchayo tongphalaibani nokjaka khorang tisaui lahar kasulaika hati fiok jakliya salsani bagwi tong jorao hasteni kebangkok thayo BJP bai Tripura mothani bisingo khafelaibani nokjaka mandai amchayo lahar kasukha te hati salsa fiok yawi khorang tisalaika cheri nai sawi manka amchairi neta Robi Debormani malkhungo hori jaka aboni bagwi khadumungrok phunuk laikha Pulan media no khumka sung tini oro lama bon khaima karon kai thanayo sini mama Robi Debormani gari sokta jagmani tei gai abo BJP rok sokjawo honi sung saimanka gai abo police rok proshashan rok no bong yago yafare mani takon kono action na jagya aboni tei sung tini oro road block ma khaileka tei bazar bon ma khaileka gari gura bon ma khaileka haiyeng noi ko sung wai tebrok siring tongyani bagino ini singo samungno mana haga je police proshashan rok kono samung khaini bagui oke sing agami khana boddo tongnai jodi khana boddo tongma pore sudu borok obono sakthari angake singte bo pholognani hene wansugui tongo tai sing wai tebrok jibon phono usuluya sing sob somoy strong tongnai jodi tongkjang tongma jora rogo tini borok sino tunghlari toni khangke jorao sing tunghlai bo mano aboni bagui police proshashan Shabo horika abono cheri naijakya sak o lahar kasuma rosawi naharia hinei khorang tisalaikha lukurok amchai gnangoi tongkhor kutung angkha haifano naimuthangrok jai kheno naikolkha Bureau Report News Now